Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tunin jong igamsung, inamsunga thilsoh ho abanban hin hilchetna hin nei u hitin, mipin ihetthem theina diuvin abailam thei pena ihin sei diu ahi. Biren Singh audio tape chu tunia jong chu Supreme Court a hi ana polut uva, kinelna jat chom chom hi ana um ahin, ahinlah hichea jong hi Supreme Court in hiche Biren Singh audio tape chu manipulate kibola ahilouleh edit kibola hung kipe ahibouve tia jong hi, thuphon ho jong ana nei ti jong chu mu ahin, ahinlah hiche chu Supreme Court na suhtanna ding le hiche aban joma seitah lou dinga thuphon ana bolkhum u chu Supreme Court in ana pompeh poi ti ahin, opposition tilehen Biren Singh langa pang ukil nu chun nasatah a hi pan ana la a, hiche audio tape ho hi edit kibol ahibouvin, hiche hi atah jong ahipoi, hijeh chun ahithei ahile, hiche case hi close bol taute ti chan geiya jong chu thumna ana nei ahin, ahinlah Supreme Court in abana chalha jing dinga jong hi thupehna ana nei kit e ti jong chu mu ahin, hiche chungchang ihetthemna diuvin neocha hin sei u hitin, chule Meitei government in tua hi amipi kiphinna ho jong hi angailha kit in, NRC bol masatna aban le census bol dinga jong hi Meitei government in phatsahna abol tai ti ho jong hi mu ahin, ipi jeh a hiche tobang ho hi lhung thei ham, tunia Kuki chaten ithum ingai ho vel ijat ham khat ikiphin tauvin, bol thei chan ibol tauvin, tunia Meitei mipi ho kiphinna sang sanga nasa jo jong Kuki chaten ibol uvin, ahinlah Kuki chate thil thum le ngaichat ho tuni chan geiya imacha khatcha jong lolhing thei louva aum jina ho hi ipi jeh ham ti ho jong hi ihetthemna diuvin ihin sei diu hintin, tuni 7 August 2026, hiche hi anivei channa video hung hi ding ahitan tunia dinga. Hijongle mi khenkhat chun date 8 langa ihin vet tah diu ahin, hiche hi ana veu hitin, phatetah a ana gel leu hen, inam sunga hi iti pan ilah uva, tua igamsung inamsung hahsatna ho hi iti lang panga mipin lung igel uva pan ilah diu ham ti ho hi ihetthem theina diu deisahna a chu tunia hiche tobang video ho hi ihin sem u ahin, tuhin abanbanin ana veu hite. Amasapen in Biren Singh audio tape chungchang ho neocha houlimna ga nei leu hen. Mipi tampin hiche Biren audio tape hi ina ngaikhoh pouvin, ahilouva ahile aman asei asei lou chu ipi a pang ding ham. Ahilouleh hiche Biren audio tape jeh a hi imacha Kuki chate dingin phatchomna umponte tia jong chu igel u hi maithei ahin. Ahinlah hiche chu ahipon. Tunia Meitei in Kuki chate tha chimit dinga tohgon anei a, kiphinna jat chom chom hung umdoh a, community khat le khat kikah a kithatona, kimattona um ho hi koiya kona hung kondoh a, ahilouleh iti hung kipat ham ti hi phatetah a hiche audio tape a kona hi um ahin, Biren Singh in kei Meitei ho lah a gal thupi tah bol a ahin pandoh chu kei kahi tia ana seina ho jong aumin, aban le Arambai Tenggol ho toh a kiconnection na ho jong aumin, tunia aman State Force ho mangcha a, State Force Armory ti chu thal ho, hita chu janga Kuki chate tha chimitna ding chan geiya order ana pe a, panla chu Biren Singh ahi ti hi, hiche audio tape a kona hi aphotchetna tampi um ahin, hijeh chun Kuki chaten hiche hi ingainep thei u ahipon, idonda thei u ahipon, tunia Biren Singh jeh a Kuki chate ajatel a kithi a, Kuki chate kho le veng ijat ham khat kihal lha a, tuni a asang teltel a Kuki chate refugee dimset na kium ahitan ti chu galjam relief camp a um a, a inkon kikim talouva hinkho iman lona pen u jong Biren Singh jeh ahin, hijeh chun hiche audio clip ho hi tuni a Supreme Court in ngailhahna nei henlang, ahilouva ahile hiche manipulate ahi, akisem thu ahi, editing kibol a hung kikoi ahi ti jongle, hiche hi alangkhat langa ukil hon hita chu ama ama mi ama ama side lang chu apanpi ding mong u ahi theilouna ding chana chu thu asei ding mong u ahin, ahinla tuni chan geiya Supreme Court in hiche audio tape chungchanga hi ima thutanna bol talou ding ahilouva ahile suhhai ta ding ti ho hi thutanna anei nailou ahin, tua jong chance kinei jing nalai ahin, hijeh chun Kuki chate lunglha lou hel a ipan diu, Pathen in eipanpin tin, Pathen henga phaten thum kit u hitin, panla thah kit u hitin, tuni a hi thudih pa chu akisel thei poi tia Bible a kijih banga hi phat khat le vang chu Kuki chate chunga akhansetna, thil phalou agelna, Kuki chate tha chimit dinga tohgon anei a, a power mangcha a, state force ho nasan gei mangcha a, Kuki chate chunga pan alahna ho chungchanga hi Kuki chate ilungneo lou diu ahi. Tuni chan geiya Pathen in eiumpi uvin, hiche chan geiya hi minister khat, chief minister khat, hita chu BJP government ruling party a jong hinalai, hiche chu baitah a ijo diu chu tahsan umlou ahin, ahinla thil kiti hi adih pa chun gal ajo tei ahin, hijeh chun kanam mite ho phatecha ipan uva, tu bana jong hoitah a ipan, pan ilah thah kit uva, hiche Biren audio tape hi ahitheina chana thudih tah a thu akitan theina ding joh ahi Kuki chaten pan ilah diu ahi ti chu iga phon thei u ahin, hiche Biren Singh audio tape hi athengtah a sei dinga chu adih ahin, ahinla tuni chan geiya hin defense ho hin phatecha defense abol uva, panpina anei uva, crore ijat ham, lakh ijat ham khat apeh uva, hita chu agoi jeng u, ruling government toh kitho ahi jeh chun Kuki chate government nei nailou ten tuni a eihon nomtah a ijo thei thil u ahipon, hijongle lunglha lou hel a phatecha a pan ilah be cheh kit na diuvin jong kanam mite ho kahin tem kit in ahi. Abana hi Kuki Women Organization for Human Rights hon jong hetsah le kouna tia hi thusoh ahin bol uvin tuni a jong chu hichea amahon hetsahna le kouna ahin bol u hi ahile meeting nei ding, igamsung inamsung boina chungchang ho a seikhom lou ho tahtah aumtan, thuboi laboi tamtah aumtan, sepai hon volunteer ho chunga pan alahna ho, igam inam vengbit dinga pang ho chunga hi achana ho achatval gam tauvin, hijeh chun nute hon iti pan ilah diu ham ti chungchang hi seikhomna nei dinga tohgon akinei in, ahung lhung ding nisim 8 jing nikho tina ahin, August 2026 ni teng le hin, B Vengnom Community Hall pung 12 le hin, akho akho a haosapi ho, ahilouleh aveng aveng a, nu langa lamkai ho, chule muntina district nga haosa, lamkai ho hihen, ahilouva ahile aveng aveng a mopohna nei nute ho jouse hiche nikho le hin hung jaosoh kei dingin tepna ahung kibol e ti jong chu iga kihetsah kit u hintin, jing nikho teng le Churachandpur gamkai sunga um haosanu, ahilouva ahile nute lamkai ho jouse meeting a thon louva hung jao cheh dingin jong Kuki Women Organization for Human Rights hon tepna ahin bol uve ti chu iga phon be kit u ahin, abana hi Kuki Inpi Chandel in kouna ahin bolna ho ga ve kit leu hen. Kuki Inpi Chandel ho hin kouna ahin bol u hi ahile, atam kichai ta ti le hen. Tua Kuki Inpi Chandel vaipo jing lai ho jong hi aphat u atam u kichai ahitan, ahung lhung ding date 14 August 2026 ni teng le hin 2026 a pat na 29 chan geiya Kuki Inpi Chandel athah a mopo ding ho kilhenna um kit ding ahin, hijeh chun ahithei ahile hichea election a hung op ding le hung jao dinga tepna, mi tampi vote nei thei ding jouse kouna ahin bol uvin, hichea vote nei thei ding ho chu ahile, akhatna a hi KCA Chandel ahin, UZO Sajik Block ahin, aban le Kuki Women Organization for Human Rights Chandel ho ahiuvin, abana alina a chu ahile Kuki Khanglai Lompi KKL Chandel ho ahin, Kuki Student Organization Chandel ahin, Zo Sangnaopang Polpi ahin, ZSP Chandel Joint Headquarter ho ahiuvin, aban le Kuki Student Organization Kana Block ahin, Kuki Student Organization Khengjoi ahin, aban kit a hi Mate Tribe Union Chandel ahin, Khohaosa le Semang Pachong mi thum cheh in vote anei ding ahi ti hi thuphon ahin bol uvin, hichea hi hung jao soh kei ding le Kuki Inpi Chandel lamkai ding 2026 a pat na 29 chan geiya kivaihopna mo hin po ding Kuki Inpi Chandel ho kilhenna dinga hi hung jao cheh dingin jong tepna ahin bol uve ti chu, hichea hi Kuki Inpi Chandel a kona kouna lekha akimu e ti chu iga phon u ahin, aban kit a hi ahile HTC ho a kona mipi hetsahna ti ahin, masanga hichea hetsahna ahin bolnauva hi ahile, masanga SBI branch manager ana umlou jeh chun, mi tampi hiche SBI customer hon genthei hahsatna ina toh uvin, ahilouva ahile banking langa hahsatna ho jong ana umin, koima banking bol theilouva genthei hahsatna ana toh ho jouse, tua hi nasatah in hiche HTC in jong SBI authority ho a kona hi ngehna pressure ana kibol jingin, hiche pressure akibol ta lhona chu SBI manager thah ahung lhung tan, hijeh chun koitobang SBI customer um hon banking akibol nom uva hijongle, tua hi manager um tah jeh in, masanga ibol theilou ho jouse jong manager um tah jeh in bol thei ahitai ti jong hi ahin phong uvin, chule tulai dengue ahilouva ahile typhoid, malaria ti ho jong hi natna jat chom chom, thousi, thouvai ho lah a khosa ahi jeh uvin, nat le sat ahilouva ahile kho ahung sat tah jeh a chu natna jat chom chom ho jong hi hung hat ahitan, hiche ho jong hi masanga chu private clinic ho pouva hi test kibol a, sum tampi pi leuva test ana kibol ji ahin, ahinla tua hi pan akilah dungjuia hiche hospital koima private na sum tampi pi sang talouva government SDH hospital a hi manbei a kitest a, hita chu dengue kavei ham ahilouleh typhoid kahi ham, malaria kahi ham ti ho hi amanbei a jong kitest sah thei ahitai ti chu tunia hiche HTC thuphona mipin ihet diuva ahin hetsah ho tuni hiche channel mangcha a jong Moreh khopi sung le akimvela um ho dinga ihet theina diuva ihin phon u ahin, sum tampi pi private clinic ho a gaseng talou ding le government SDH hospital a hi manbei a kitest sah thei ahitai ti chu iga kihetsah kit u ahin. Abana hi KNO a kona thuphon ga ve leu hen, KNO Armed Wings thuphon ti ahi thusoh khat ahin bol uvin. Hichea thusoh abol pau hi i vetna hile, alangkhat na hi koipa thusei ham le, akikah lah khat na hi ipi ham khat akijep mi ti tobang a hi thu i phong nalai uvin. Hiche ho hi aphamo lheh jengin, ahinla athuphon ho hi ga simdoh leu hen, KNO hetpi theipi louva mimal organization hijongle koiman don le kai abol talou ding ahi ti hi hetsahna ahin bol uvin. Anina a asei u chu ahile koi tobang thusei nahsah louva api akihetdoh le achunga action kila ding ahi ti ahin. Koi tobang hi thusei nahsah louva api ti sanga hi adong ti jo hen lang hile kilom ding ahin, ahinla adong ho chu kingaidam ding, ape ho joh chunga action kila ding dana thu kisei in ahile, hiche hi akilom mo lheh jengin. Hijeh chun min thal toh isuhtoh a, sum napeh ding ahi tia demand abol ahile, ape ding te chun akihinsona dinga chu apeh ding mong ahin, ahinla athum te joh gihna kibol talouva, tunia ape ding te joh gihna kibol pa jong hi i vetna hile chun maisan kai ahin, kimaisan kai vala kihe in, hijeh chun phamo akisan, ape ahiloule adong ti jongle thu khat ahin. Tunia hi adong te mong mong kiseidoh talouva, ape ho joh chu gotna pe ding dana thu kisei pa hi nalmo lheh ahi ti chu anina i ga phon u ahin, athumna a hi ahile koi hile don le kai thu jeh a khutlha a um le KNO Armed Wings noiya musit a kila ding action in ajui ding ahi ti jong hi ahin phong uvin, koi tobang hiche thupehna juilou ho sum ana pedoh aum kha ahile chun KNO Armed Wings hon amaho chunga chu action alah ding ahin, ahinla koi tobang hichea hi sum donga ahiloule ana kilahdoh ho chu imacha kilo lou ding, ana pedoh ho chu nasatah a gotna kipe ding dana hi thu akiphongin, hiche hi aphapon, ahinla kaga seibe nom chu ahile, i gamsung i namsung u akhantou louna le i gamsung i veng sunga thil hoi thil pha aum thei louna jong hi ipi jeh ham tile, demand kibol a, eiho le eiho kikah a tax kila a, ajat jat na sumdonna jat chom chom i bol jeh uva hi i gamsung u hi akhan ding banga khangtou thei lou, min in khat ahin kisah ding, ahin kisah gotna hijongle demand i bol peipei jeh uva hi i gamsung i namsung jong hi khangtou thei lou, mi khat chun nei lheh hen lang, agam anam a dinga jong thil phachom, ama dinga jong sum muna ahin bol gotna hijongle, hiche bol mala a chu ahin boldoh masanga demand tampi hung ji a, hiche demand ho kichat jeh a chu min i gam i nam a dinga thil pha bol nom hen lang, ahiloule ama dinga sum holna khat jong chu ga semdoh ding agotna hijongle demand atam ji jeh ahi, i gamsung i namsunga hi thil hoi tahtah, thil pha tahtah i hin boldoh u jongle chesot thei lou ahin, tunia thusoh kibol jong hi adong ho sanga ape ho joh nasatah a gihna kibol pa hi i vetna hile chun i namsung khantouna ding vang hi avat lheh ti chu i ga kihetsah u ahin, hiche tua Kuki Channel Family hon project kinei pa jong hi tuni hi, tuni tile hen date 8 hi achaina ding ahitan, khatvei ahung ki update khel hi avela hung ki update talou ding ahin, kikhah ding ahitan, thil ijakai hi tu le tua i gam i nam a dinga blockade hihen, ahiloule total shutdown hihen, hichea duty po hon jong nasatah a thousi vaisi lah a hi pan alah uva hita chu asun ajan umlouva hi i gam i nam a dinga lolhinna ahi theina ding le i gam i nam in tua i neh i chah diu Milong ho le Meitei ho kithokhom a i gamsunga twi vat khat jeng jong vat lutsah lou ding tia tohgon nei ho, hiche lethuhna dinga hi total shutdown kiphonga, nute hon pan alah uva, security force hita ta ahilouleh milham hita ta ahung jouse hi gari akham uva, gari jouse hi kalel tai ti um le hila check abol uva, phatecha a hi i gam i nam a dinga hi pan alah jing lai u ahi in, hijeh chun amaho hin khatvei nivei beh hi cha ga donkhomna diu ahilouvai le ni ani alhahsap louna dinga chu tohgon nei u hite tia chu Kuki Channel family ho makaina a jong hi donation ana kibol a, hichea hi pan kila ahi in, hijeh chun ahithei ahile tuni chan geiya pan la nailou hon jong ilah jing thei u ahin, jing nikho teng le hin, jing nikho chan hung kihong ding, jing nikho ban le Sunday ni teng le hin hung kikhah ding ahitan, hijeh chun tuni chan geiya pan la nailou hon jong ilah thei u ahi in, ahinla Sunday ni teng le vang hiche hung kikhah ding ahitai ti jong chu iga phon thei u ahin, tuni chan geiya pan la hi mi 93 ahitan, tuni video masa a chu 89 chan ihin phon u ahin, tuni a hi 90 a pat a 93 chan ahin, mi li in pan ahin lah be kit in, hichea pan hin la ho jouse Pathen in phattheina boh uvin tin, tuni a i gam i nam a dinga na kiphalna ho Pathen in phattheina boh uvin tin, ale sanga tamjo nungmu kit dingin jong na sum holnau, na pai holna houva Pathen in i gam i nam a dinga na panna ho asang aja in phatthei nahin boh kit tauhen ti jong chu iga phon u ahi in. Chule hichea mi li lah a sum hin tamtoh pen chu ahile Lhingneilam, Pi Lhingneilam, ama hin 1000 ahin toh in, ama hi tuni a dinga asang pen ahitai. Koi tabang atoh nailou imuva hijongle hiche langa scanner akikoi in, hiche scanner hi scan uva, hichea kona jong hi kithopina ibol jing thei u ahi ti chu achaina kaga phon thei hin tin, tuhin i topic uva hung nunglut kit leu hen. Tu le tu a hi Manipur gamkai sunga jong hi Meitei hon nasatah a kiphinna anei uva, agamsung uva hi NRC aum louva ahile gamsunga census lah hi hung risky ding ahi. Hijeh chun ahithei ahile NRC bol masatna, NRC akichai teng le hin census bol ding ahi ti hi Meitei hon masanga pat a kiphinna anei u ahin, hiche tohgon neina a chu gal ahung kipat til a pat a jong hi Kuki chate hi illegal migrant eiti uva, Burma a kona hung, ahilouleh foreign a kona hung a, Meitei gamsunga gal bol dan, ahilouleh India gamsunga gal bol dan a hi eisei jing uva, hita chu kiphinna ana nei uva, amahon government hi pressure ana bol jing u ahin. Hiche pressure ana bol pau chu center in jong apompi lou, ahilouleh NRC bol ding dan a jong hi a rules um kit ahin. Hiche rules ho chu na follow hinam, hiche ho chu na suhbulhit u hinam ti a hi ana seipeh ahin, ahinla tua hi akiphin uva, hiche NRC rules aum theina dinga chu tohgon ana nei uva, hiche NRC ho tobang hi Assam gamsunga jong ana um ahitan, Assam gamsunga ana um laiya mopo ho ahilouleh chihna thepna nei ho jong chu amahon aga kidoh uva, hiche ho jong chu invite ana bol uva, iti NRC um thei ding ham ti ho a jong hi nasatah a concern ana bol uva, hichea kiphinna ana nei ho chu tua hi Manipur government ti daute, Meitei government jong hin tua hi phatsahna anei tan, hiche hi Manipur gamkai sunga Meitei ho kiphinna ho kiven, hiche dungjuia chu Meitei government in jong constitutional framework dungjuia hi NRC bol dinga hi phasahna kanei tauve tia jong chu tunia State Home Minister pa hin phondohna ana nei ti jong chu mu ahin, tu le tua hi Meitei government jong hi NRC bol dinga hi ready sa ahitai ti jong chu ihet theina diuva iga phon kit u ahin. Chule hiche meeting aneinauva jong hi Home Minister Govindas hi mipi ho, media ho ti taute, media ho hin thudohna ana bol uvin, hiche thudohna anei chu ahile, amasa a jong topic ni le thum ana, ina sei tauvin. India le Myanmar in tua hi gambeh kikhelna ding thu ana seisei u ahin, hiche jong hi hung chalha ding dan dinmun a hi mu ahin, Myanmar in jong objection ima anei pon, India in jong hita chu request abol pa hi chelhahpi tei dinga hi tohgon anei ahin. Amahon asei u chu ahile Chandel District neokhat lahdoh ding, Kabaw Valley hi Burma in India apeh ding, Chandel District hi India in Burma apeh ding ti ahin. Ahinla hiche chunga jong hi Meitei ho hin nasatah a doudal kit u ahi. Hiche gam teni kikhelna dinga jong hi Indian government in agamgi hoi chehna ding le agam phatna dinga hi tohgon anei ahin. Ahinla Meitei ho hin nasatah a hiche chungchang ho jong hi adoudal uvin, anom pouvin. Ipi jeh ham ti ahile, hiche Chandel gamkai sung, Burma gam sunga ahin koi ahile chun, amipi kikhel ding tina ahipon. Agam chu hiche Chandel gamkai sung chu Burma in akilah ding, Burma gam sung Kabaw Valley se hi, Kabaw Valley neokhat hi, hita chu India in alah ding ti ahin. Hiche chu ahi ahile chun, hiche langa population ho chu Indian government in jong amipi gentheina ding chu adeilou ding ahi. Hiche langa shift ahin bol ding, hiche langa ahin chondoh ding, hiche langa cheng ho chu hiche langa ahin chensah ding, aban le hiche lang hi thinglhang ahin. Hiche langa ahin koi ahile chun phaicham dunga ahin koilut ding ahin. Ahuti ahile chun Meitei hon ipi bola adau ham ti ahile, tua hi Indian government in hiche tobang tohgon hin nei hen lang hile, thinglhanga cheng ho phaichama ahin chensah ding, avetsahna a Moreh kom lah Tamu dung ho khu hin kilakha ta hen lang hile chun alangkhat a chu ivet na hile, Burma ho chu phaichama cheng in mun hoi tahtah nei ho chu thinglhanga hin shift hen lang, thinglhanga hin chensah u le, amaho ding joh a chu nomlou ding ahin, ahinla eiho thinglhanga cheng ho phaichama hung kicheng hen lang le, ichan ham khat a igam value chu hung len jo ding ahin, chule Moreh a dinga jong chu khopi lentah ahilou le advantage lentah hung um thei thil ahin. Ahinla thil ijakai government in atohgon athem jouse chu tua hi thinglhang mi ho phatchomna ding jeng bou ahitah jeh a chu Meitei ho dinga imacha aphatchomna um dehlou ahi jeh a chu amahon nasatah a adoudal u ahi ti pa chu ihetthemna diuva abailam thei pena iga phon u ahin, ahinla tu le tua vang hi India le Myanmar in kiphatsahna anei uvin, hiche tobanga hi tohgon anei tauve ti chet vang chu aumpon, India in vang Burma gam sunga hi nasatah a pressure abol uva, gamgi ahoi theina dinga hi, hiche gam teni kilhehtohna dinga hi, tu le tua hi Indian government in jong nasatah a Burma henga hi pressure abol jinge ti pa chu ihetthemna diuva iga phon u ahin, tuni hiche Kuki News in ve ahin ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, hiche tobanga igamsung inamsung ingailut nauva, mi khenkhat chun news ingai uva, thuphon ho ihin ngai teng uleh, itih tah le hin Kuki chate a dinga hi thil phachom tah ahung kisei in, Kuki chate a dinga ngainom nom ahung kisei dem tia jong hi ingah lel mai thei u ahi, ahinla kanam mite ho kasei nom khat chu ahile, tu le tu a hi eiho movement nei ihiuvin, chapang jong chu, mihem jong chu naosen a ihung pen ahile, an neh dan kihelou, lamjot dan kihelou, ihung kijil til le hin, achang chang le kilhu ji a, kidingdoh kit na, kiche kit na hita chu kium a, thil che ding dan, mihem hinkho man ding dan ho, an neh ding dan ho, malcha thah neh ding dan ahilouleh, lamjot ding dan, lhei ding dan, abon a chu hung kijil tou tou va, hita chu hung kikhang tou len len ahin, tua jong hi Kuki chaten in natoh ithilbol pau hi kasei jing ma banga, kum khat kum ni a dinga na kitong ahipon, ikhang ikhang a, a generation a generation chan geiya Kuki chate jalen theina ding le Kuki chate dinga thil phachom ngaito a natong ihitauvin, hijeh chun suddenly a vang hung hilou ding ahin, phat vang hung lut ding ahin, achang le eiho jong ilhuh mai thei u, achang le thuphalou tahtah jong ijah maithei u ahinla, ilunglhah lou diu ahi. Hiche chu thil che dan ahi ti pa ahi ingaito uva, kinem lel lou hela, phat khat le vang chu news ho a jong, thuphonna ho a jong, Kuki chaten hiche tobang hi, hiche nikho le hin akimun in, hiche ho chu celebrate hung kibol ding ahi ti ho jong hi ihin seidoh tei diu hi, Pathen henga jong kinepna lentah nei puma tohgon inei jing uva, igam inam a dinga ipanlahna ho jong hi thase lou hela ilah diu ahi. Masanga ihung kipat til uva chu igam inam ngailu apona tampi ana kiumin ahinla tua hi ilamkai ho dinmun ivet uva, igamsung inamsung kivaipoh dan ho hi ivet teng le chun achang le mi tampi hi ithase jiuvin, ithase lou diu ahi. Hiche tobanga lampi hahsa ho, ipalna ho hi phat khat le inopsahna diu ahi joi ti langa hi igel uva, lunglha lou hela ipan diu ahi. Tunia ilunglha uva ahile, phat khat le igentheina diu hung sang ding ahi jeh chun, tua hi genthei u hitin hahsa jongle ipan uva, ikha pe uva, idin hamham uva ahile, phat khat le jalen ihin mu ni teng ule, ibonchauva hiche igenthei ihahsatna ho jouse hung kihei ding ahi ti pa chu achaina a kaga sei thei intin, tuni Kuki News in ve ahin ngailha ho jouse Pathen in phatthei naboh uvin tin, nabonchauvin, nachung cheh uvin kipah thu kahin phongin ahi.